Amen. Soutik kaselehlie maing ko, Koht ih me mwahu ansou koaros, Koht ih me mwahu. Soutik kaselehlie maing ko, mwohn mehkoaros I men kapingkihong Koht pwehki ansou mwahu me ketin mweidehng kitail pwe kitail en kak ehupene pahn kupwure soutik en rahnwet. Kaping tohrohr ong mengmengen perehn kaunopada wet oh towe kan koaros pwehki mohngiong en peik oh loalopwoat me kumwail ahneki me kahrehiong doadoahk lap, doadoahk kesempwal wet e kin wiewiawi. Kumwail kilang, nan Aiseia 55:11 kasalehiong kitail me sohte doadoahk en Koht ieu kin ohla mwahl, ahpw e kin kapwaiada audepen kupwuren Koht oh soahng koaros me e kin ketin kupwurki en pweida. Amen. I pahn pil pwurehng kapwurehiong soutik kaselehlie maing ko. I pahn doulahte oh kapehse ihs ngehi, edei ansou oh I kin mihmi Pohnpei. Kalahngan en kupwuramwail koaros me pwilikihdi amwail ansou pwe kumwail en kak iang ehupenen soutik en rahnwet. Eri, I kamehlele me konehnger kitail en tapiada atail ehupenen soutik en rahnwet. Kitail kapakap. Maing Koht, se kapinga mwaromwi soutik en rahnwet. Kalahngankihong komwi, a Koht emen me ketin lap, Koht emen me ketin sarawi, Koht emen me ketin ileile. Kalahngankihong komwi maing Koht, omwi a Koht emen me sohte mehkot kin apwal rehmwi. I weliandi kiht ehupenen soutik en rahnwet, pohnesehkin komwi ehupene wet. Nin duwen omwi ketin mahsanih, sen pohnesehkin komwi soahng koaros me se pahn wia pwehn kak pweida nin duwen me pwung oh konehng. Maing Koht, kalahngan en komwi soutik en rahnwet. Ma mie soahng ehu me pil pahn kerempwa ehupenen soutik en rahnwet, I pelianda, I kamwomwala, oh I kemehla ni mwaren Sises. Kalahngankihong komwi mehkoaros maing Koht. Peki maing Koht komwi en ketin kupwure ehuehu mohngiong pwukat koaros soutik en rahnwet. Kiht koaros me pahn ehupene soutik en rahnwet, pwe soahng kan koaros me komw ketin kaunopadahng kiht en kak sokedi loalen emenemen kiht, pwe en kak wia kaweidpen aht mour, kakehlapen aht mour, oh kahluwapen aht mour nan seiloak wet. Maing Koht, kalahngan en komwi soutik en rahnwet. Ih met me I weliandi kiht oh kapingkihong komwi oh pohnesehkin komwi ni mwaren at Kaun oh at Sounkomour Ieias, komwi Sises Krais. Amen. Amen. Ahi iren sawas en soutik en rahnwet pahn kohsang nan pwuken Samuel, nan Keieun Samuel irelaud 1, iretikitik 1 kohdi lel 18. Na, I pahn pekihda kitail en wadekpene, me mahsanih, mie ohl emen me kisehn Epraam, me ede Elkana, me kin koukousoan nan kahnimw Rama, nan sahpw nahnahn Epraim. Eh pahpa iei Soram, oh eh pahpa kahlap iei Eliu, kisehn peneineien dou, apalien peneineien Sup. Elkana pwoudki lih riemen, Ana oh Penina. Penina me neitik, Ana me sohte neitik. Nan sounpar koaros, Elkana kin kohla Sailo, sang nan eh kahnimwo, pwehn iang wia eh kaudok oh meirong ong Kauno wasao, Wasa Lapalap. Wasa me Opni oh Pineas, nein Ilai pwutak riemeno, kin wia samworo en Kauno ie. Ansou koaros me Elkana pahn kin wia meirong, e kin kihong pweisen Penina oh pweisen emenemen nah serihko sang ni meirong. Eri mendahte ma uhdahn poakpoake mehlel Ana, ahpw e kin kihong uwen pweisen emente aramas, pwehki Kauno sohte ketin kupwurehiong nah seri. Eri Penina kin pelian Ana oh kin epwehnki kaloke oh kasarowe, pwehki Kauno sohte ketikihong nah seri. Met wiewiawier erein sounpar tohto. Nda sounpar tohto. Ansou koaros me re kin pwarala nan tehnpesen Kauno, Penina kin kansensuwediada Ana, ih me kahrehda Ana kin sengiseng oh solahr kin men mwenge. Eh pwoudo Elkana kin idek reh, Ana, dahme ke kin sengisengki? Dahme ke sohte kin tungoalki? Dahme ke kin mwomwen nsensuwedki ansou koaros? Ke sohte itarkin ie sang omw pahn naineki pwutak, eh? Kedekedeho mwurin ar tungoal nan tehnpesen Kauno nan Sailo, Ana ah pwuhda, e inenen suwed mehlel. Ih eri sengiseng oh kapakapohng Kauno. Ni ansowo, I laid mwomwohd ni dewe, nan dewe limwahn wenihmwo. Anna ahpw inoukihda kehlail nan kapehde ketihtihki, Maing Kaun Wasa Lapalap, komw ketin mahsanih sapwellimomwi lidu menet, komw ketin mwahngih ei apwal akan, oh ketin kupwure ie. Komw dehr ketin likidmelieiehla. Ma komw pahn ketin kupwurehiong ie emen pwutaken, I pahn inoukihda met me I pahn kasarawihong komwi erein eh mour unsek, oh e sohte pahn sehkasang piten moange. Anna eri usehlahte wie kapakap ong Kauno ansou reirei, a I laid mwomwohd mwasamwasahn kilin ewe. Anna wie kapakap ni ngihl tikitik, kilin ewe mwekimwekid, ahpw sohte ngile. Ih me I laid kihkihong me e sakaula. Ahpw ndahng, Ke dehr nim wain, pwe ke dehr mwomwen sakau. A liho sapeng ketihtihki, Soh maing, I sohte sakau, I pil sohte iang nim wain. I mihmi nan apwal laud, oh I wie kapakap pwe I en kasalehiong Kauno ei apwal akan. Komw dehr wiahkin ie lih sohte katepe men. I kin wie kapakap nin duwen mwohmw wet, pwehki ei direkilahr nsensuwed. I laid eri sapeng ketihtihki. Eri kohkohwei ni popohl, oh Koht en Israel en ketin kapwaiada omw pekipeken. Anna eri nda, Komw ketin kupwure sapwellimomwi lidu menet ansou koaros. E ahpw kohkohla oh nsenamwahulahr oh kakehr tungoal. Amen. Amen. Ni ei wadwadek audepen mahsen wet, e ong ahi mour, I kamehlele me pil pahn ong mie me komw pahn pil alehdi sang loale. Ahi oaralap en soutik wet mahsanih, Kitail poaden kapakap. Kitail poaden kapakap. Iren pwuhk wet kosokosoia mouren ohl, ohlen Epraim men me adaneki Elkena, me pwoudki lih riemen, iei Penina oh Anna. Dahme sansal nan mouren lih riemenet? Emen neitik, a emen sohte neitik. Eri Penina me neitik, a Anna me sohte neitik. Eri Anna, de lih me sohte neitiko, me I pwokoda pwe I en ehukihong kitail soutik en rahnwet. Anna wia emen en Elkena pwoud ko. Lih menet kin koukousoan nan sahpw nahnahn Epraim. Eden lih menet ong ni mahsen en mehn Ipru kan iei Tena. Ni mahsen en wai, favor. God, the God has favored. Me wehwehki Koht ketin pwungki, de Koht ketin pilada, de Koht ketin kesempwalki. De dahme keieu oaralapiada kawehwehn eden lih menet, iei masamesen Koht pohn mouren lih menet. Amen. Eri pwehki masamesen Koht e kin mihmi pohn lih menet, me kahrehiong e wia lih lemmwiki Koht men, lih aktikitik men, lih ngihtehte men, oh lih kanengamah men ni oaralap. Ma kitail pahn kapwurehla oh tehk mwahu duwen kawehwehpen eden lih menet, ihte duwen me Kauno ketin mahsanih de koasoia duwen kowe oh ngehi de kitail koaros. Amen. Ni eh ketin mahsanih pwungkin kitail, me sansal nan Senesis 1, iralaud 1, iretikitik 1 kohdi. Me ni ansou me e ketin kapikada sampah oh ketikihong audepe kan koaros, iren pwuhk wet kasalehiong kitail me e kin ketin kupwurperenkihda wiepen nin lime kan. Amen. A ni ansou me e kohdohng kitail aramas, de ni ansou me e ketin kapikada kowe oh ngehi, nan iretikitik 31, dahme e mahsanih? Uhdahn mwahu. Uhdahn mwahu. Soahngete me ke pahn kin koasoiahki mehkot uhdahn mwahu, mehkot me ke kin pwungki. Amen. Eri pwehki e ketin pwungkin kitail, E ketin pil kitailda. Mwohn eh ketikihong kitail mour, me sansal nan Seremaia 1:5, e mahsanih me e ketin pil kitailda. Oh mwohn atail ipwidohng pohn sampah wet, e ketin idih kitailda. Kauno pil ketin kesempwalkin kitail, me sansal nan Aiseia 43:4. Ni e ketin mahsanih me pahn pangala wehi kan unsek pwehn komour kitailla. Pwehkida? Pwehki e nohn kesempwalkin kitail. Amen. Oh masamasen Koht kin mihmi pohtail, pwehki mwomwen Kohto rehtail. Atail kepikipikda rasehng Koht oh ni mwomwen Kohto. Ih me kahrehda sohte mehkot ieu pohn sampah me pahn kak wekidala de kauwehla ihs kitail me Koht ketin kapikada oh mahsanih duwen kitail. Amen. Iren pwuhk wet kasalehiong kitail me lih menet Diana kin mihmi nan kahpwal sounpar ngeder. Nda sounpar ngeder. Lih menet kin mihmi nan kahpwal sounpar ngeder. Pwehki eh pwoudiki ohl emen me pil mie ah pwoud. Wow. Lepelepen resepin kahpwal ieu mwo. Pwoudiki ohl emen me pil mie ah pwoud. A iret me ke pahn doudisang oh wadawadek, iret doula oh kasalehiong kitail me re pil kin mihmipene. Re kin mihmipene, re kin koukousoanpene. Soahng koaros me re kin wiewia, re kin ehiehpene nan mehkoaros. Lelehng ni ansou kan me Elkana pahn kin kohla pwehn wia kaudokiong Kauno oh meirongong Kauno, re pil kin patpene nan soahng pwukat koaros. Eri dene ni ansou koaros me re pil kin kohla pwe Elkana en wia kaudok oh meirongong Kauno, e pil kin kihong pweisen lih riemenet. E kin kihong pweisen meneitiko oh pil pweisen emenemen nah seri ko. A ong lih me sohte neitiko, Diana, mehnda ma uhdahn e poakpoake mehlel, ahpw e kin kihongete pweisen emen, pwehki Kauno e sohte ketin kupwurehiong nah seri. Nan iret kasalehiong kitail me soahng koaros re kin patpene loale. Lelehng ni arail pil kin mwengepene ape. Na song medewehla, mihmipene nan wasa kis, pwe ma lih teio mihmi ekis wasa, mwein pahn ekis mwahu. Kansensuwed ahpw itar pwe mihmi palio. A ia duwen mihmipene? Ia uwen soangen kahpwal, soangen irair me lih menet kin mihmi loale? Dene ni ansou koaros me re pil kin mwengepene, lih meneitiko pil kin kansensuwediada Ana, me kahrehiong eh kin sengiseng oh ih kin solahr men iang mwenge. Dene pil ni ansou kan lih meneitiko pil kin epwehnki kaloke, wia suwediong oh kasarawaseli Ana pwehki eh sohte neitik. Na song medewehla, soangen kahpwal wet, dahme kitail pahn kak kahdaneki soangen kahpwal me Ana mihmi loale? Soangen adahda me kin wiewiawiong mouren lih menet. Pwe ma nai piu mwo uhdahn keng douluhl pwehki eh kin wia adahd ansou koaros. Amen. Nan iret kasalehiong kitail me dahme Penina kin wiewia suwedkihong seli Ana, pwehki eh sohte neitik. Sohte neitik ong mehn Ipru kan ansowo, e wia mehkot me sohte kesempwal de sohte katepe. Eri pwehki kahrepe pwukat, Ana kin wia nsensuwed sounpar ngeder. Ana kin wia nsensuwed sounpar ngeder. Ia uwen reirein kahpwal me kowe oh ngehi kin lelohng nan atail mour, me ekei pak kitail kin men give up, ekei pak kitail kin medewehda kitail en pwurala mwuri. Iren pwuhk wet kapingki mouren lih menet. Iren pwuhk wet kasalehiong kitail me sounpar ngeder ana kin mihmi nan kahpwal wet. Lahpalahn kanengamah ieu. Amen. Dahme I keieu kapingki nan mouren lih menet me I men ehukihong kitail soutik en rahn wet, iei pwehki lih menet e wia lih lemmwiki Koht emen, me kahrehda nan kahpwal akan me lelohng, e sohte kaulimala. E pil sohte medewehda en kohkohlahsang eh pwoudo, mehndahte e sansaro seli ansou reirei, wie sengiseng, wie nsensuwed ansou koaros. I kamehlele ma e sohte wia lih lemmwiki Koht emen, e pahn wia usuwedda nan kahpwal pwukat. Eri, ong kowe oh ngehi rahn pwukat, ma kitail kin pelianki atail kahpwal akan wia usuwed, kitail anahne koluhla, kitail anahne repent, kitail anahne ese me sohte lemmwin Koht nan atail mour. Ih me kahrehda atail kin pelipelianki kahpwal akan mehkot me suwed. Amen. Lih menet nan kahpwal akan me mihmi loale, e sohte tangkiseli eh kosokosoia kahpwalo duwehte ngehi en mahso. Mehmen pahn ndahte nan ia rong, iet titep kosoia kahpwalo. Uwen laud en ahi kosokosoia kahpwalo, uwen reirei en ahi kosokosoia kahpwalo, a ih uwen laud en kahpwalo e wie dondodola oh susuwedila nan ahi mour. Amen. Ahpw kalahngan en Koht, pwe ih me kahrehda I mihmi mwohmwail rahnwet. Iret kasalehiong kitail me Ana sohte kin wie mwomwohd, ih wie linglingeringer seli. Ahpw e piladahte en kanengamah, mweidehng Kauno mehkoaros, ni eh uhda, nda uhda nan eh nsensuwed, Kauno sohte uhdi. Amen. Ni ansou me I pil wadawadek mouren lih menet, de iren pwuhk wet, koasoiepen lih menet nan iren pwuhk wet, a I tamanda iren pwuhk ieu me pil, iren pwuhk ieu me sansalehng ie nan keriaun Kings, Nanmwarki kan 7, irelaud 7, iretikitik 3, me kosokosoia duwen koasoiepen ohl tokutok pahmeno nan ewen kelen Sameria. Ni arail ndapene nanpwungarail, kitail pahn mihmipene met oh da, awiawi mehla, pwe kitail sohte kak pil kohlongala nan kahnimwo, pwe kitail pahn mehkihla duhpek. Dahme sansal nan iren pwuhk wet, irail pwungkipene me re pahn kolahn pangiraillahng rehn mehn Siria ko. Dahme re ndapene nanpwungarail, ma re pokipokei kitail, a ren komour kitailla. A ma soh, a dahme pahn wiawi? I kapingki iren pwuhk wet e pil sansalehng ie. Pwe dahme sansal nan iren pwuhk wet, ohl tokutok pahmeno, re mwekiddahsang wasa re mihmi ie. Ni ansou me re mwekiddao, a ih ansou me re kilangada manaman en Kauno. Amen. Kowe oh ngehi, de kitail koaros rahnwet, dahme kitail kin wia nan kahpwal akan me kin lelohng atail mour? Nan Keieun Deselonika 5:17 mahsanih, kitail en poaden kapakap sohte uhdi. Pwe kilang, kapakap ih me wia tihlapen souleng men. Ma kitail sohte pahn wia souleng en kapakap kei, kitail sohte pahn wia souleng kehlail kei. Ma kitail pil pahn tehk mwahu, Nan kahpwal akan, e kin wia elen kapit kitaillahki. E kin wia ahl ekei me pahn kin kakairada atail mour. Pil nan kahpwal akan, dehng kitail ekei pak pwehn kin kasalehiong kitail me kahpwal kaidehn mehkot kei me kin poatopoat. E sohte kin poatopoat. Ma kitail pahn wia aramas ekei me poahsoanki Krais nan atail mour, oh loalopwoatehngete Kauno duwehte dahme sansal nan mouren lih menet, kahpwal pwukat pahn mwahula. Amen. Ih me pil sansal nan Genesis 7, iretikitik 17 kohdi. Nan mwehin Noah, Kauno ketin kamwerehdi kotou nan irair en rahn 40 oh pwohng 40-te. Ahpw dahme sansal, e kemehla soahng koaros me momour ansowo, soahng koaros me mihmi likin warihmwo. E kemehla ansowo pwehki dihp. A lih menet, e sansalehng kitail me sounpar ngeder me mihmi nan kahpwal wet. Ahpw mweidehngete Kauno, kapakap sohte uhdi. I kamehlele me ni soahng ehu me nan Kalesia 6:9 mahsanih, kitail en dehr pwangahkihda atail wiewia mwahu kan. Pwe ma kitail sohte pahn pwangahkihda, ansou pahn leledo, kitail pahn dolung. Amen. Iren pwuhk wet pil kasalehiong kitail me uwen ngihtehtehn kapakap me Ana wia, a pahn wia kapakap ni ngihl tikitik lao souleng lel. Ahpw pil inouwehte me wia mwekmwekid. Lapalahn ngihtehtehn kapakap ieu. Ma ngehi mwo I pwangehr deda kapingki mouren lih menet. Me I la I wiahki me e sakau, ih me wiewiahki soahng. Me a pahn wia kapakap ni mie ngile oh lao souleng lel, ahpw pil inouwehte me wia mwekmwekid. Ma ke pahn tehk mwomwen aramas sakau, re kin ngihtehtehn werwer oh wedewedei mwahl lao souleng larail pwehki arail kin sakaula. Ihte duwen me I la I karasaiong lih menet. A uwen aktikitik en lih menet, e sohte lingeringerda pahn ilai, ahpw e sapeng ilai, ih nda, soh maing, I sohte sakau. Ma ke pahn medewehla pil lapalahn aktikitik ieu. Pwe ma mwein kowe oh ngehi mwo de kitail mwo, kitail pahn pirekekte kamaiengada ilai. Kitail pahn pirekekte ngihl pwusrekengada ilai. Pwehki atail tihwohkilahr atail mihmi nan kahpwal. Ahpw wiahki mehkot me sohte katepe. A ih me nan Episos 5:18 mahsanihkihong kitail, kitail en dehr sakaukihla wain pwe pahn kaweid kitailla. A kitail en direkihla Ngehn Sarawi. Pwe ma kitail pahn direkihla Ngehn Sarawi, I kamehlele me kitail sohte pahn ngihl suwed de lingalingeringer ape. Pwe dahme kitail direkih, a ih me kin pwarada ni mwomwen atail mwekid oh atail koasoi. Ana direkihla Ngehn Sarawi, ih me sansal nan soahng koaros me mihmi loale, nan kahpwal akan me mihmi loale. Ni eh sohpeiongete Kauno, wia kapakap lao ih nsenamwahula. Me kahrehiong e alehdi pasapengpene kahpwalo, nohno men. Ih Ana me wia nohnohn soukohp Samuel. Ih soukohp Samuel me keiehdi nanmwarki Depit, me Sises Krais ketin wia kadaudoke, me ketin lokolok oh pwoula nin lohpwuo pwehki kowe oh ngehi. Maing ko, ahmw loalopwoat oh ahi loalopwoat pahn kaipwihdi kapai. Amen. Eri dahme kahrehda, dahme kitail sakaukilahr, me kitail kin wedewedei mwahliki, me kahrehiong atail sohte kin alehdi pasapengpen atail kahpwal akan? Nan Lepin Padahk 18:21 mahsanih me dahme kitail koasoia, ih me pahn pweida. Eri ma kitail koasokoasoi mwahl, de mwomwen aramas sakau me wie wedewedei mwahl, a mwahl tohr me pahn pweida nan atail mour. Amen. Mehlel pil nan kahpwal akan me kitail pil sohsohpai nan rahn pwukat. Kahpwal en soumwahu, ping kan me mie, de pein ahmw oh pein ahi me kitail kin mihmi loale. Dahme kitail kin wiahiong? Dahme kitail kin wia? Pwuhk Sarawi mahsanih nan Keieun Piter 5:7, kitail en mweidehng Kauno atail pwunod koaros, pwehki e kin ketin apwahpwalih kitail. Nan kahpwal akan me mihmi seli rahnwet, mehlel nan rahn pwukat, kitail sou kin iang wedewedei mwahliki. Pwe nan Lepin Padahk 12:18a mahsanih me lokaia mwahl kin kauwehla wasa. Lokaia mwahl kin kauwehla wasa. Ih me I men kakehlakahkin kitail, kitail en poaden kapakap ansou koaros. I pil men kakehlakahkin kitail koaros soutik en rahnwet, kitail en dehr kin tokedihsang atail tiahk en pokonpene kan, duwen ekei arail kin pwehn wia, pwe kitail en kin kak kakehlaka kitail koaros de emenemen kitail. Pwe duwen atail eseiero, rahn en Kauno kerendohr. Amen. Nda rahn en Kauno kerendohr. Eri, kalahngan en Kauno oh kalahngan en kupwur koaros, ih met me kairala mahsen en soutik en rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail koaros me iang peipeiong live wet. Kauno Koht en ketin kapaiada kitail koaros, mehlel sapwellime mahsen, pwehn kak sokedi loalen emenemen kitail, pwehn kak wiahla kaweidpen atail mour, kakehlapen atail mour, oh kahluwapen atail mour. Kalahngan en kupwuramwail koaros. I pahn welian kitaildi oh kairala atail ehupenen soutik en rahnwet. Oh Maing Koht, kalahngan en komwi soutik en rahnwet. I kalahngankihong komwi mehlel Maing Koht, soahng koaros me pweidahr, soahng koaros me nekier, soahng koaros me wiawiher sang ni sapwellimomwi kupwur kalahngan. I weliandi kiht soutik en rahnwet, kapingkihong komwi ehupenen kuloak wet. Kalahngankihong komwi, peki Maing Koht komwi en ketin kupwure soahng kan koaros me komw ketin mahsenkihong emenemen kiht soutik en rahnwet. Kasokediong loalet pwehn kak wiahla poahsoanpen aht momour nan rahn akan koaros. Maing Koht, kalahngan en komwi, I peki komwi en ketin kupwurei kiht, sewesei kiht nan ansou kan koaros Maing Koht, pwe aht limpoak en kin lalaudla, pwe sen marainkihla dahme mehlel oh wia kadeik pwung. Sen kin pilada Maing Koht dahme keieu mwahu, pwe sen kin saledeksang soangen samin sapwung koaros ni rahn en Krais. Peki Maing Sahm komwi en ketin audehkin kitala soangen kamwahu mehlel kan koaros me Sises Krais kelehpw kak ketikihda ong ni lingan oh kapingpen Koht. Maing Koht, kalahngan en komwi soutik en rahnwet. I pil pohnesehkin komwi doadoahk wet ni eh pil pahn doudoula ong irail akan me pil pahn kohdo mwuhr akan. Peki komwi en ketin kapaiada, ieiang kiht sang met pil pahn kohkohlahte. Maing Koht, I weliandi kiht soutik oh kapwurowohng komwi Maing Koht aht kaping, wahu oh pil aht kasapahl koaros en pwurowohng komwi tekeleo nan ansou kan koaros. Sang met pil pahn kohkohlahte ni mwaren aht Kaun oh aht Sounkomour ieias komwi Sises Krais. Amen. Soutik kaselehlie, maing ko.